Kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono ʻaofaki, kae ʻatā ki he kiʻi finemotuʻa ni ke u fakahoha atu mei muʻa ni. Ka kimuʻa ia ʻoku ou fie fakahoko atu ʻa e kiʻi finemotuʻa fai fatongia. Ko hoku hingoa ko Falemasiva Pahulu. Ko ʻeku lele mai mei he Falaʻoata mo e Ngalu Kilo. Ko hoku fatongia ʻi he ʻaho ni, ko hono fakahokohoko atu ʻa e fānau ʻoku nau lea maʻa e kalasi fā ki he taʻu 2019. Ko ia ai te tau kamata leva mei he lea fika ʻuluaki, ko Kato Kakala Teomoanua. Fakatapu ki he sea ʻoku meʻa. Fakatapu kia houʻeiki mo haʻa matāpule. Fakatapu ki he kau faisivi. Fakatapu ki he puleako mo e kau faiako. Fakatapu ki he ngaahi mātuʻa tauhi fānau. ʻOatu ʻeku fakatapu ki he fānau ako ko hono kotoa. Ko hoku hingoa ko Kato Kakala Teomohenga. ʻOku ou taʻu 8. ʻOku ou kalasi fā. Ko ʻeku faiako ko Miss Monga Tonga. Ko ʻeku kaveinga ko e hā ʻoku ou makehe ai. Ko e kiʻi taʻahine Tonga au. ʻOku ou poto he lea fakatonga mo e lea fakapālangi. ʻOku ou lele mai mei he Matamāhina. ʻOku ou saiʻia he hiva, tā fakatātā mo e kaukau tahi. Ko hoku fāmili. Ko ʻeku faʻē ko Soana Safi Teomohenga. ʻOku ne lele mai mei he Silapelua. Ko ʻeku tamai ko Sione Teomohenga. ʻOku ne lele mai mei he Matamāhina. Pea ʻoku ʻi ai ʻeku kiʻi tuongaʻane ʻe taha. Ko hono hingoa ko Mesui Teomohenga. Mālō. Ko e lea fika ua ko Setetaia Silipata. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua. Tapu kia houʻeiki mo haʻa matāpule. Fakatapu ki he kau fakamaau ʻo e ʻaho ni. Fakatapu ki he puleako mo e kau faiako. Fakatapu ki he mātuʻa tauhi fānau, kia Sola mo Avulangi ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he ʻaho ni. Kae ʻatā kiate au ke u fakahoko atu ʻeku kiʻi kaveinga. Siu ʻAtama. ʻOku ʻuhinga kia faʻē ʻoku ʻamanaki lelei mai ki ha foki mai haʻane tama naʻe ʻalu ʻo fai haʻane siu. Taʻahine mo e tamasiʻi ako Sātoni Paaka, toe pē teemi ʻe taha pea ʻosi e taʻu fakaako ko eni. ʻOku ta tokanga ki he ako, ta ako pē mo manatu ʻoku siu ʻAtama mai e ta mātuʻa ki ha ʻaho ʻe ʻosi ai e ta ako. ʻOku ta maʻu ha ola lelei ke siu tafaʻaki leveleva e malanga ka tatau atu Setetaia Lātū Silipata. Ko e lea fika tolu ko Jasmine Tapueluelu. Tapu ki he tala ko Tukufakaholo ʻa Tuʻihaʻamounga, talu mei he Fakahiko Vaipopua mo e ngaahi haʻa ʻoku fakatupua. Tulou atu he moʻi taua ʻo Manafā, ka ʻi ai ha laka hala, ʻIseʻisa ē ʻe hoto Napaʻa, he naʻe fai ki ai ʻa e fakamaau tala, talu mei he kamataʻanga, kae tuku ke vahevahe atu ʻeku kaveinga, he ko e nofo ʻi ʻapi moʻoni kae fuʻu hala. ʻOatu e fakatapu makehe ki he kau fakamaau, ngaahi mātuʻa. Ko hoku hingoa ko Jasmine Liliana Tapanuli. Ko ʻeku lele mai mei Vaemāloe ʻEsi ko Taufahau. Ko e tala ia ʻo Mohi mo Hea ʻi Lapaha. Pea ko e taha ia e ʻafioʻanga ia ʻi Tuʻi ʻo Tonga. Pea naʻe hoko pē hono ʻafio ia ʻo Tuʻi ʻo Tonga kia Tava. Leveleva e malanga ka kapau. Ko e lea fika fā ko ʻAmelia Māsina Fotu. Tulou, tulou, tulou. Ko hoku hingoa ko ʻAmelia Māsina Fotu. Ko ʻeku tamai ko Pauli Fotu. Pea ko ʻeku faʻē ko ʻAmelia Fotu. Ko ʻeku haʻu mei he Lolopaongo Foʻui Hihifo. ʻOku ou taʻu 8 eni. Ko ʻeku kaveinga ko Tonga Moʻunga ki he Loto. ʻOku ʻiloa ʻa Tonga he kolope, kae foʻi piliote. Ko e kiʻi fonua siʻisiʻi. ʻOku ʻiloa ʻa Tonga ko e ʻotu motu angaʻofa, pea ʻoku ʻiloa pē ʻa Tonga ko Tonga Moʻunga ki he Loto. ʻOku ʻikai ha moʻunga ʻi Tonga, ka ko honau moʻunga pē honau loto. Moʻunga fēfē honau loto? Ko e kakai Tonga, ko e kakai lototoʻa mo loto lahi. Ko Tonga pē he Pasifiki, ko e puleʻanga fakatuʻi. ʻOku ʻikai ha tukulolo ʻa Tonga ia ki ha fonua hau ʻi māmani, he naʻe tuku ia ki langi. Neongo ʻenau masiva mai, ka ʻoku tuʻumālie pē honau loto. Fēfē taimi mate mai ʻa Tonga? Neongo vaivai pē, māʻolunga pē honau loto ha moʻunga. ʻOku ou tui ko e loto ai ʻoku tāmaʻu. Tāmaʻu. Loto lahi mo lototoʻa he meʻa kotoa pē. ʻI he ako, ʻi he ngāueʻanga, mo ʻi he fāmili. Ko hotau moʻunga pē hotau loto. Ko Tonga Moʻunga ki he Loto. Leveleva e fakahohaʻa, mālō. Ko e lea fika nima ko ʻAtelaite Vaipulu. Fakatapu ki he Sea Puleʻanga. Fakatapu kia Houʻeiki mo Haʻa Matāpule. Fakatapu ki he kau faisili. Fakatapu ki he puleako mo e kau faiako. Fakatapu ki he ngaahi mātuʻa ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni. ʻOatu ʻeku fakatapu ki he fānau ako hono kotoa kae ʻatā ke fai atu ʻeku kiʻi lea. Ko hoku hingoa ko ʻAtelaite Vaipulu Tāvisa. ʻOku ou taʻu 8, ʻoku ou kalasi 4. Ko ʻeku faʻē ko Heta mei he Tōʻanga Seti mei Fuaʻamotu. Ko ʻeku tamai ko ʻOfa Kivaiola Moa mei he Hala Tōmui mei Haʻakame. Tuku muʻa ke u fai ʻeku lave nounou ki heʻeku kaveinga lea ʻoku pehē, takitaha uku ʻene fonu. ʻOku ʻuhinga ki ha taha ʻoku ne kumi ha lelei maʻana ki he kahaʻu. Taʻahine mo e tamasiʻi ako Satoni Paaka, ko ʻeta haʻu ki he ako, ko e kumi ʻa e poto ke ta maʻu ʻa e ngāue lelei he kahaʻu. Pea ʻe lava ke ta tokoni ki heʻeta ongo mātuʻa mo e toenga fāmili. Ka tokanga ki he ako ke ta maʻu ʻa e kahaʻu lelei. Takitaha uku ʻene fonu. Leveleva e malanga kae tatau ai. Ko e lea fika ono ko Caroline ʻAhomana. Tapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Tapu ki he houʻeiki mo haʻa matāpule. Pea pehē ʻa e fakatapu ki he mātuʻa tauhi fānau ʻoku tau kau fakataha ʻi he ʻaho ni. ʻOatu foki ʻeku fakatapu mavahe ki hoku kaungā lea ʻo e houa ko eni. Kae ʻatā muʻa mo kita ke fakakakato ʻa e fatongia lea ʻo e houa ni. Ke fakamanatua ʻaki ʻo e Uike Lea Faka-Tonga. Ka kimuʻa ia ʻoku ou tomuʻa fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi heʻene tauhi ʻoku fai mai kiate kimautolu hono kātoa, ʻo lava ke tau toe aʻusia moʻui mai ʻi he ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni. Ko hoku hingoa ko Kalaine ʻAhomana. Pea ʻoku ou lele mai mei Piuʻotafahi, Fonumoemoa, Vaikoʻoa, ʻOtu Muʻomuʻa, Houmaketepa, Tuliki Taulanga, pea mo Aotearoa. Ko ʻeku faʻē ko ʻEseta ʻAhomana, pea ko ʻeku tamai ko Setaleki ʻAhomana. ʻOku ou fiefia maʻu pē ke u kau ʻi hono fakamanatua ʻo e Uike Lea Faka-Tonga. Ko e kaveinga lea ʻe fai ki ai ha kiʻi fakahohaʻa ʻoku pehē hono fakalea: Mahuʻingaʻia hotau Tonga. Mahuʻingaʻia hotau Tonga. ʻI heʻetau nofo ʻi Aotearoa ni, ko kitautolu pē Tonga ʻoku tau ngāueʻaki. Ko kitautolu pē Tonga. ʻI heʻetau nofo ʻi Aotearoa ni, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi matakali kehekehe. Pea ʻoku takitaha moʻona pē hono ngaahi tala. Ka ko e meʻa pē ʻe ua te u lave ki ai, ʻe faingofua ange ke tala pe ʻiloʻi ai ko kitautolu ko e Tonga. Ko e ʻuluaki ko ʻetau tenga, pea ko hono ua ko ʻetau lea. Ko ʻi heʻetau tenga ko kitautolu pē Tonga ʻoku tau ngāueʻaki ʻi hotau tui ʻo e kavala, ki haʻa faʻahinga feohi, hangē ko e lotu, mali, faiʻaho, putu, mo haʻa faʻahinga feohi. Hangē ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai ki hoku tenga. Pea ʻe lava leva ke mou tala ko e Tonga au. ʻOku ou fakahohaʻa lea atu ʻi heʻetau lea, pea pehē leva ʻe malava ke tala ko e Tonga au. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e founga kehe ʻe lava ke tala ko e Tonga kitautolu. Ka ko e ongo meʻa lalahi pē ʻe ua ʻoku ou toʻotoʻo mai ke u poupou ki heʻeku kaveinga lea. Mahuʻingaʻia hotau Tonga. ʻOku ʻi ai ʻa e fakamālō lahi ki he Kōmiti ʻo e Lea Faka-Tonga ʻi hono fakahoko ʻo e polokalama ni. Ke ʻi he taʻu kotoa pē ke fakamahino kiate kimautolu fānau Tonga, fānau ʻi Aotearoa ni. ʻI ha tapa pē ʻo e kolope te mau ʻi ai. ʻOfa pē, ʻOfa ke fai tāpuekina ʻe he ʻOtua kitautolu ʻe he ʻOtua, mo tauhi ke tau toe felōngoaki fiefia ʻi he Uike Lea Faka-Tonga ʻo e taʻu foʻou na. Mālō ʻaupito, Kalolaine ʻAhomana. Ko e lea fika fitu ko Olivia Fruet. Fakatapu ki he ʻOtua. Tapu ki he houʻeiki mo haʻa matāpule. Tapu ki he puleako, faiako, fānau ako, mo e mātuʻa tauhi fānau. Fakaʻapaʻapa lahi ki he kau fakamaau ʻo e ʻaho ni. Kae ʻatā ke fakahoko siʻeku fakahohaʻa. Ko Olivia Fruet Toutaelopo siʻeku hingoa, ʻoku ou taʻu 8. Ko ʻeku faiako ko Misi ʻAlilia mei Loki 7B. Pea ko ʻeku faʻē ko Langi Fruet mei Haʻamoa, fanauʻi pē ʻi Nuʻusila. Ka ko ʻeku tamai ko Damien Kaliopasi Toutaelopo, fanauʻi pē ʻi Nuʻusila. Ka mei Tonga, mei he ʻapi ko Fahuotua Fasi-mo-ia-ki ʻAtungi, pea mei he kau Toʻa ʻa Ngeleʻia. Heʻikai ngalo ʻa e Hala Tohui mo e fuʻu heilala ko Leatutali, pea mo e vai ko ʻUtumakiʻi. ʻIsa naʻa ngalo siʻeku kavenga, ka ko ʻeku kavenga ko e nofo ʻi ʻApimoli kae hū hala. Nofo ʻi ʻApimoli kae hū hala. ʻI he fanauʻi mai ha kiʻi taʻahine pe tamasiʻi, ko e lelei taha ʻa e ongo mātuʻa hono tauhi. Hoko atu hono ʻave ki he lautohi faka-Sāpate. Hoko atu hono hū ki he ako. Kei fai pē hono teuʻi ʻa e ngaahi ʻulungaanga lelei. Heiʻilo naʻa hoko ko ha falalaʻanga ʻi ha ʻaho, kae pango, fai ʻe ia ʻa e ʻulungaanga ʻo ʻikai tatau mo e meʻa naʻe akoʻi hake ʻaki ʻe heʻene mātuʻa. Pea tonu ai ʻa e lea nofo ʻi ʻApimoli kae hū hala. Naʻe nofo ʻi ʻApimoli kae hū hala ʻa ʻetau ʻuluaki mātuʻa. Naʻa nau nofo ʻi he ʻapi masani ʻo e ʻOtua. Pea naʻe teuʻi ʻe he ʻOtua ka na kei talangataʻa pē, ʻo tau kei afuhia kotoa pē ai. ʻA ia ko e fakaʻamu ke fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e ngaahi ʻulungaanga ʻo e Tonga. Hangē ko e fakaʻapaʻapa, pea ʻiloʻi ʻe koe ʻe koe, pea ʻiloʻi ʻe au ʻe au. Pea mamahiʻi hotau Tonga foki, ʻo tau nofo feʻofoʻofani. Leveleva ʻeku malanga kau ngata ʻi he ʻofa lahi atu. Mālō. Ko e lea fika valu ko ʻEmanuela Tafolo. Tapu ki he ʻOtua ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he houʻeiki mo haʻa matāpule. Tapu ki he kau fakamaau, pea hūfanga atu e ngaahi fakatapu. Ko hoku hingoa ko ʻEmanuela Tafolo. Ko hoku taʻu 9 eni. Ko ʻeku tamai ko Sofi Tafolo mei Sopu-ʻo-Taufao. Ko ʻeku faʻē ko Kati Tapuʻolelu mei Vaimalō, Vavaʻu. Ko ʻeku kaveinga Kūkū Kaunaka. Ko e kūkū kaunaka, ko e lea ia ʻo e heulupe. Ko e kaunaka, ko e ongo vaʻakau ia naʻe nofo ki ai e kupenga heulupe. Kuo pau ke maʻu e kaunaka ke ʻoua ʻe lava e lupe ʻo hola. ʻOku pehē tonu pē ʻa e fakaʻamu ke tau kuku ke maʻu ʻetau tukufakaholo. Ke ʻoua ʻe faifai ange ʻo mole neongo ʻoku tau nofo he fonua muli ni. Kuku ke maʻu hotau lea, he ko e taha ia hotau tukufakaholo. Kuku ke maʻu hotau teunga fakafonua, ko hota polepoleʻanga. Kuku ke maʻu e fakaʻapaʻapa, loto tō, mamahiʻi meʻa, mo e tauhi vahaʻa. Kuku kaunaka hota Tonga, he ko ia hotau makeheʻanga. Tuʻa ʻofa atu. Ko e lea fika hiva ko ʻAna Maui Pauʻu. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua. Tapu kia houʻeiki mo haʻa matāpule. Tapu ki he kau faisivi. Tapu ki he puleako mo e kau faiako. Siʻi tauhi fānau kae ʻumaʻā ʻa e fānau ako. Kae ʻatā mo kita ʻAna Maui Pauʻu, lele mai mei Kilikili Tefua, Piu ʻo Tafahi pea mo e Sila Pelua, ke fai atu ha kiʻi lea. Ko ʻeku kaveinga, ko e lea faka-Tonga, ko e maʻumaʻulutaʻanga ʻo e nofo ʻa kāinga. Ko e moʻui ʻa e Tonga ʻoku fakatefito ki he nofo ʻa kāinga. ʻO ʻikai pē he tamai, faʻē mo e fānau, ka ʻoku kau ki ai ʻa e meikitanga, faʻētangata, kui mo e ngaahi kupu fekauʻaki. Ko e ngaahi kupu ko eni ʻoku nau fekauʻaki mo fengāueʻaki. Fakatātā, ʻoku ʻi ai e fānau mei Tonga ʻoku nau ō mai ki Aotearoa ʻo nofo ʻi honau meikitanga, faʻētangata, kui, fanga tokoua mo e tuofāfine. Pea ʻikai ko ia pē, ka ko e kāinga Tonga ʻo Aotearoa ni ʻoku nau fekauʻaki mo fengāueʻaki ʻi he fāmili, siasi, mo e ngaahi kupu kehekehe ʻi he nofo fakasōsaieti. ʻO ʻikai ngata pē ʻi Aotearoa ni, ka ʻoku toe aʻu atu foki ki Tonga ki hotau fonua tupuʻanga. ʻOku kau ʻa e lea faka-Tonga hono fakafehokotaki ʻa e ngaahi kupu mo hono fakahoko ʻa e fengāueʻaki. ʻOku ʻi ai pē lea te tau fakahoko ki hotau mātuʻa, pea kehe pē lea te u fakahoko ki hoku tokoua, mo ia te u fakahoko ki hoku tuongaʻane mo hoku tuofefine. Te u faʻiteliha ha lea te u fakahoko ki heʻeku faʻētangata. Ka te u aʻuaʻu lea ʻo kapau te u talanoa mo hoku mehikitanga, ʻe kehe pē lea te u fakahoko ki he faifekau mo e houʻeiki, mo ia te u fakahoko ki hoku kaungā tangata mo hoku kaungā fefine. Ka tonu hono ngāueʻaki ʻa e natula ʻo e lea faka-Tonga ki he anga ʻetau nofo fakaekāinga, ʻoku vāofi ange ʻetau fekauʻaki, pea toe tupulekina ange ʻetau fengāueʻaki. Siʻi ngaahi mātuʻa, Mou akonekina ʻa e fānau mo e fanga mokopuna ke ngāueʻaki ʻa e lea fakatonga, pea fakamatala hono ʻuhinga ke mahuʻinga mālie ki he toʻu tangata, pea maʻumaʻuluta ʻa e nofo ʻa e kāinga Tonga ʻo Aotearoa ni. Leveleva e malanga ka tatau atu ʻAna Mai Pau, Lemaime Sila Penua, Pio Tafahi, pea mo Maki, pea mo Kilikili Tefua. Ko e lea fika 10 ko Sepita Hafoka. Tapu mo e ʻaho ʻoku ne tuʻutuʻunia kitautolu ki ha ʻaho mo ha faingamālie pehē ni. Fakatapu kia houʻeiki mo haʻa matāpule. Tapu ki he kau fakamaau. Tapu ki he puleako mo e kau faiako. ʻIsa naʻa ngalo e siʻi ngaahi mātuʻa tauhi fānau, pea tuku ke aʻu atu ʻa e fakatapu ki siʻoku kaungā ako. ʻA e sola mo e vūlangi ʻoku tauālolo ʻi he malumalu ʻo e fale ni. Ko hoku hingoa ko Setita Hafoka. Ko e telele mai mei he vai ko Kanakana, maka ko Feleʻunga, maka Hokovalu, toka mo e lolo, pea mo e funga matahiva. ʻOmi muʻa faingamālie moʻoni e kiʻi finemotuʻa ni ke kau atu he talanoa ʻo e kaveinga ni. Fakakoloa ʻo Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. Fakakoloa ʻo Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. Te u pehē pē ki heʻeku mahino, ko e tauhi fonua ʻoku ne kātoi kotoa ʻa e ʻulungaanga tala fakafonua pea pehē foki ki he lea. ʻOku mahuʻinga ke ʻuuni kotoa e ngaahi koloa ni, ko ia ia hoku fonua. Pea ko ia ia ʻoku hoʻata atu mei ai hotau Tonga. Fakakoloa ʻo Aotearoa ʻaki e tauhi hotau ʻulungaanga. Ko eni ia e faaʻi kavei koula ʻoku ongona maʻu pē ʻi he ouau ʻo e Tonga. Ko e loto tō, tauhi vaʻa, mamahiʻi meʻa, kae hulu ange ʻa e fakaʻapaʻapa. Ko e talaʻanga ia hotau makehe ai mei ha toe fonua ʻi he Pasifiki, ʻi he ngaahi fuʻu fatongia ʻa e Tonga, ʻi he fāmili, siasi, pea pehē foki ki he fonua. He neongo ʻene feʻamokaki mo fusimoʻomo, kae kei vilitaki pē Tonga ke fua. Pea fakamoʻoni ʻe he lea Tonga, ʻe siʻi pē kae hā. Fakakoloa ʻo Aotearoa ʻaki e tauhi hotau tala fakafonua. Ko ʻetau tauhi e ngaahi tuʻunga ʻi he nofo, ʻi he anga ʻo e nofo ʻi he fāmili, siasi, mo e fonua foki. ʻOku tau takitaha ʻilo e ngaahi fai fatongia mo e vahaʻa ngatae ke tauhi. Hangē nai ko tuʻi mo houʻeiki ʻi he fonua, ko e tuofefine mo mehikitanga ʻi he nofo ʻi he fāmili. Pea pehē foki ki he kau taki lotu ʻi siasi. Ko e fakalāngilangi ia ʻo e ngaahi tuʻunga. Fakakoloa ʻo Aotearoa ʻaki e tauhi hotau lea fakatonga. ʻOku tatau ai mo e ngaahi matakali kehe ʻa e pau ke pukepuke ʻa e lea ke fakamahino hotau tupuʻanga. Neongo e tupu hake he fonua muli ni, ka ʻoku tau monūʻia he tauʻatāina kuo fakaʻatā ʻe he fonua ni ke ngāueʻaki ʻetau lea. ʻIkai ngata ai, ka toe fakaʻilonga ha uike pehē ni, ko e fakamahuʻingaʻi pē kitautolu. Kuo pehē, ka maʻu kotoa e ngaahi tala ni, pea moʻoni e lau ʻa e paloveape. ʻOku tau fakatuʻamelie ki ha taonga ʻoku tautau he fuʻu telie. ʻOku tau fakatuʻamelie ki ha Aotearoa ʻoku mahutafea he tāpuaki ʻa e Tonga mo ʻene tauhi fonua. Fakakoloa ʻo Aotearoa ʻaki e tauhi fonua. ʻA hotau tala mo e ʻulungaanga, mahulu hake ʻetau lea, ko e fakahaaʻi ʻa e ʻofa fonua. Meʻite hoku loto ʻi he fiefia, he kuo u kau he monū ʻo e fakakoloa ʻo e fonua muli ni kuo te hoko ko hono hako tupu, ka he ʻikai ngalo ko e Tonga au. Leveleva e Siete Fatongia Lea, tuʻa ʻofa atu. Ko e lea fika 11 ko Melevesi Fifita. Tapu mo e ʻOtua toka ʻi maʻananga, ʻa e hau taʻeliua, haoniu mo fakaleveleva. Tapu mo e houʻeiki ʻo e fonua, mo e ngaahi tuʻunga kotoa ʻoku fakatapua. Fakatulou atu ki he puleako, kau faiako mo e fānau ako. Siʻi ngaahi mātuʻa tauhi fānau ʻoku hahaʻo. Mālō siʻomou meʻa mai ke fakakakato ʻa e uike mahuʻinga ʻoku tau fakahoko. Fakaʻapaʻapa mavahe ki he kau fakamaau, siʻomou tuku taimi kae tali ʻemau fakaʻamu ki he uike polokalama, ʻio mo e fakaʻānau ʻa e lea fakatonga ʻoku tau fakamanatu. Ko Melevesi Laasia Fifita hoku hingoa, ko ʻeku lele mai mei he Hala Favona, ʻapi ko Tuingapapai hoku lataʻanga, hēvani māmani e pununga siʻeku ʻofa. Ko hoku taʻu 8 eni hoku taʻu motuʻa, pea ko e kalasi 4 eni ʻeku feinga. Ko ʻAlilia Taufa ʻeku faiako ʻofaʻanga, kuo u lau tāpuaki ai siʻene touʻanga. ʻOku tau haka pē he langi kuo tau, kei fasi pē ngalu ʻo e fanga tapu. ʻApi ko ʻAtalanga mo hono molumalu, fakafetaʻi ko e ʻofa tauhi ʻa e Vunivalu. Ko e folau ē kuo toe tūʻuta, Uike Lea Fakatonga 2019. He ʻikai lava ke fua pe fakamatala hono ʻuhinga mo hono mahuʻinga. Ko hai ʻe lau hono taumuʻa mo hono ʻaonga. Ke u kaveinga ʻaki pē muʻa ʻa e tala ʻo e kava, ʻa e talanoa fungani mei he ʻapi ko Fāʻimata. ʻOku kei fakatalutalu he ngaahi kuonga pea mo e uho ʻo e tau fatunga motuʻa. ʻOku ne fālute ai ʻa tahi mo ʻuta mo e ʻotu kaveinga ʻoku tulitulifua. Lau ai hoto fefine mo e tangataʻi Tonga ʻa e tala ʻo e fonua mo e faaʻi kavei koula. Pea ʻoku peheni ʻa e talanoa, ko e laulau ʻo e kava. Kava ko e kilia mei Fāʻimata, ko e tama ʻa Fevanga mo Fefafa. Fahifahi pea mama, ha tanoʻa mo noanga, ha pulu mo notata, ha pelu ke tauʻanga, ha ʻeiki ke ʻolovaha, ha muʻa ke ʻapaʻapa, faiʻanga ʻo e fakataumafa. ʻIsa, he ko hai tuʻau ke u leaʻaki ʻa e feilaulau moʻui ʻuhi ko e tuʻi. Siʻi ʻofa ʻau fua tō he siu ʻa e toutai, naʻe ʻafioʻi pea talu ai ʻa e liuaki. Kae siʻi telio ai pē he kuo ʻikai, ko ʻofa ia ʻoku kei tuku fakaholo mai. ʻE hala ʻapē ke tau pehē ko eni ʻa e ʻofa fonua, pe ke tau pehē ko eni ʻa e mateaki līʻoa, ʻio, ʻa e fakaʻapaʻapa mo e mamahiʻi meʻa, ʻa e tauhi vā mo e loto tō fakatōkilalo. Ne aʻu ai pē ki he fua ʻo e manava, ʻo ʻikai lau e kafo kehe ke lava e fatongia. ʻOku pehē ʻa e Tonga naʻe hapai ki ʻolunga, ʻoku kei vilingia pē hono fuka, ʻa e ʻakau fakalava mo e lanu taʻataʻa. Ko ia ai pē Sutton Park hotau tala, pea ko e faiʻanga ia ʻe Pātapata. He ʻOtua mo Tonga hota tofiʻa, leveleva hē ʻa e fakahohaʻa. Ko e lea fika 12 ko Sēmisi Fīnau. Ko ʻeku kāingalea ko e Faʻakai. Ka kimuʻa ia ʻoku ou fakatapu ki he ʻOtua ʻemau faingamālie ni, pea fakatapu ki he houʻeiki mo haʻa matāpule, fakatapu atu ki he kau faisivi, pehē ki he kau faiako, kae ʻumaʻā e ngaahi mātuʻa mo e kau fānau ako hono kotoa. Ko hoku hingoa ko Sēmisi Nepote Fīnau. ʻOku ou lele mai mei he Hala Foleva mo e Funga Lotopoha. Kau afe muʻa ki heʻeku kāingalea. Ko au ko tangata kai au. Pea ʻoku mou sio mai pē ki heʻeku kotunga, pea mou ʻilo ai ko tangata kai au ʻiaʻaku. ʻOku taʻotaʻofi au ʻe Mami mo Teti, tā ko ʻena ʻofa ʻiate au ke fakasiʻisiʻi ʻeku kai. ʻOku aʻu ki ha tuʻunga ʻoku ou ʻilo ai ʻa e kovi ʻa e faʻakai, he ʻoku ʻosi ʻeku kai pea u ʻikai toe lava au ʻo fai ha ngāue ʻi ʻapi, pea u talangataʻa e fuʻu lahi e kai. Ko ia ai ʻe hoku kau ako ke tau fakasiʻisiʻi ʻa e kai. He ʻoku tala mai ʻe he folofola, ʻoku fakamalaʻia ʻa e faʻakai, ka tau afe ʻo inu vai ʻataʻatā mo kai tuofā pē he ʻaho. Ko ia pē kiʻi fakakaukau ki heʻeku kāingalea. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha lea kuo taʻefeʻunga pe taʻefakaʻapaʻapa, ʻoku ou hūfanga pē he lotu. Leveleva e malanga ka tatau atu, mālō ʻaupito. Pea ko e lea fakaʻosi leva ʻe fakahoko atu ia ʻe he kiʻi finemotuʻa fai fatongia ʻo e ʻaho ni. Mālō. Tapu mo houʻeiki, tapu mo haʻa matāpule. Tapu ki he kau fakamaau, kau faiako, mo e fānau ako hono kotoa, ʻa sola pē mo e vulani ʻoku meʻa mai. Te u lea ʻi he lea motuʻa mo mālie ʻoku taka ʻi hotau fonua pea mo e lotu. Ko e tinga te ke tō, te ke utu pē ko ia. Ko e tinga te ke tō, te ke utu pē ko ia. Ko e haʻu ʻa e lea ni mei Tōkanga, pea mei he tangata ngoue ʻo Tōkanga. ʻO ʻuhinga eni ki hono lulu pe ko hono tō ʻo e ngoue ki he kelekele, ʻo teuteu ke utu pe taʻaki ke kai, pe fakaʻaongaʻi. ʻOku ou fakaʻamu ke fai ha fakamamafa ki he konga pē ʻe tolu. ʻUluaki, ko e tinga ke tō. Ko hono ua, ko e tauhi ʻo e ngoue. Pea te u fakaʻosi ʻaki ʻa e utu ʻo e ngoue pe ko e ʻinasi he fua ʻo e tinga naʻe tō. ʻUluaki, ko e tinga ke tō. ʻOku ʻi ai e ngaahi fiemaʻu kehekehe ia ki ha tinga ke tō. ʻO makatuʻunga he toʻukai, faʻahitaʻu, matangi, pea mo e faʻahinga kelekele ke tō ai. Ka ko hono fakamāʻopoʻopo, ʻoku filifili pe fakaili ʻe he tangata ngoue ʻa e tinga pe pulopula, ʻa ē ʻoku lelei taha mo feʻunga. Ua, ko hono tauhi ʻo e ngoue. ʻOku fai hono teuteuʻi e kelekele ke molū mo lelei, pea ʻe toki tō ʻa e tinga ki ai. Pea ʻe tauhi ʻi he taimi kotoa ke maʻa mo maʻalaʻala. ʻE fuʻifuʻi mo fafanga, pea malu mei ha faʻahinga fili. Kae ʻoua kuo aʻu ki he taimi kuo tau, pea feʻunga ai ke fakaʻangaʻi. Ko e utuutaʻu pē mo e polopolo, ko e kātoanga fiefia ia ʻi hotau kiʻi fonua. ʻOku faʻa tapu kuo tāpuakiʻi ʻe he ʻOtua ʻetau tō taʻu naʻe fai, ʻi he lelei mo e fakaʻofoʻofa ʻa e fua. Ka ko e utuutaʻu lelei, naʻe mahino ai ʻa e lelei ʻa e tenga ne tō, pea toe kanoni ʻaki ʻa e tauhi naʻe fai. Pea kapau naʻe kovi ʻa e tenga naʻe tō, pea ko e toe utuutaʻu fakamamahi ia. Ko e fakamāʻopoʻopo te u fai, ko e tō taʻu ʻo e ngoue ke utu. Pea ko e pulopula naʻa te tō, ko ia pē ʻe utu. Ka ʻoku ʻuhinga heni ʻa e kaveinga ki he ngāue pe ko e tukupā ʻoku te fematemateʻi ai ʻo ʻamanaki ki ha kahaʻu ʻe ola melie, pea fakafiefia ʻo ʻikai kona pea tamaki. Fānau, ko ʻetau ōmi ke ako pea tau tofi ʻa e tenga lelei taha ʻo tānaki pea tauhi ki ai. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ke tau tānaki ʻa e ngaahi fakahinohino ʻa e kau faiako. Tokanga ʻo fakakakato ʻa e ngaahi ngāue fakaako hono kotoa. Pea fai hotau lelei taha ʻi he taimi hono kotoa ʻi he ʻapiako. Ko ʻene lava lelei ʻa e ngaahi meʻa ni te tau aʻusia ha kahaʻu lelei, pea fiefia ai ʻetau mātuʻa pea mo e sosaieti. Te u toe ʻai atu, ko e tenga te ke tō, te ke utu pē ko ia. Fakatauange ko ʻetau tō taʻu he ako, pea mo hotau ngaahi fatongia hono kotoa, ke tau utu ʻi he fiefia pea ʻi hono faʻahitaʻu totonu. Tuʻa ʻofa atu, Fale Masiva Pahulu. ʻAi mai ko e pasipasi. Ko e lava ia ʻa e lea kalasi 4, ko e lava ʻetau lea ki he ʻaho ni. Pea lolotonga ʻoku kei tānaki he faiako ko eni ʻetau ʻū maaka. Fakamālō lahi atu Paula Moimoi. Paula Moimoi, faitā ko ʻasi he TV. Meʻa tama ʻoku tonga live he taimi ni. Pea Paula, fakaafeʻi kakato atu koe. Tūsite, Pulelulu, Pulelulu, Falaite. Pea kuo tali ʻe Paula ʻe muimui ʻi he polokalama Uike Fakatonga ko eni ʻa Sāpeni Paaka. He koeʻuhi ko e ʻapiako pē eni ʻoku kiʻi maau ange ʻenau tauhi mo e muimui ʻo e Uike Lea Fakatonga. Pea fakamālō atu ki Sione mo Florence, neongo naʻe ʻikai ke lava ʻo fai hoʻo lea, ʻosi feʻunga pē ia mo e TV ko eni ʻa Paula Moimoi. ʻO pasipasi mai ia, ʻAne. ʻO kole pē ke pasipasi. Meʻa ko, ko e meʻa fakataha mo kitautolu ʻi he houa ko eni. Fakataha foki ki he ongo taulaʻeiki. Pehē kia ʻApitanga, pea mo e kau faiako kotoa pē ʻoku nau takimuʻa ʻi he faʻu ʻo e polokalama ke fakalele ʻaki ʻa e fakamahuʻingaʻi ʻo ʻetau lea fakatonga. Fakataha foki ki he ngaahi fofonga ʻo e ngaahi faʻē, hangē ko ʻoku ʻikai ke loko ʻasi mai ha tamai, tau pehē pē kau tauhi fānau, pea Fakatapu ki he fānau. Ko e ʻaho fakaʻofoʻofa ʻaupito. Kapau te mou vakai ki tuʻa, ʻa hono ʻomai he ʻOtua hotau feʻunga mo ʻetau meʻa ʻoku fai. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku mahino ai e loto lelei ʻa e kalasi 1 ki he kalasi 4, ʻi he ʻaho fakaʻofoʻofa mo ʻafua mo māfana pehē kuo tau fai ai ʻa e fatongia ʻo e ʻaho ni. Ko au ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito. ʻOku mou fuʻu talavou makehe ʻaupito fānau. Hoʻomou teuteu, pea kapau naʻe ngalo ʻia koe ke ke fakamālō ki hoʻo faʻē, pea kapau naʻe tokoni atu mo hoʻo tamai, fakamālō kia kinaua hono teuteuʻi fakaʻofoʻofaʻi pehē koe, pea ʻikai ngata ai, ka naʻe toe siʻi lava mai ki ʻapiako ni, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ia. ʻOku ou tui ko koe kotoa pē naʻa ke tuʻu mei muʻa ni ʻo vakai atu, ko e faʻē ē, ko e kui ē, ko e tamai ē, ʻosi fiefia makehe ange ʻaupito koe. Pea ʻoku mahuʻinga pē. ʻIkai ke ngata ai, ko e puleako ni, fakahaaʻi ʻene poupou, meʻa mai mo ia, mo hono foʻi teuteu fakatonga, ke fakamahino ʻoku loto lelei mo kau fakataha mo kitautolu ʻi heʻetau polokalama ʻoku fai. Fakamālō lahi ʻaupito. Ko e ngaahi lea ai, ko e kiʻi fakamaau ʻoku fai, ko e faifekau māʻoniʻoni ange ʻi he fakamaau. Ko e kiʻi fakamaau ia ʻoku fonu pē hoku loto ʻoku fiefia, hoʻomou lava mai ʻo fai e lea. Ko koe ko ē naʻe ʻikai te ke lava ʻo lea, taliʻi e taʻu foʻou. Ko koe ia te fakahiehia he taʻu foʻou, he poto ʻaupito ʻaupito he lea, ʻikai toe tangi, laka mai pē, fakahoko leva hoʻo lea. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi atu, fakamolemole fakalōloa, ka ʻoku ou fakamālō atu, fakafofongaʻi e faifekau ʻi he lava meʻa kuo mou fai ʻi he ʻaho ni. Mo e talamonū, ko e toenga e polokalama, ʻoku ou tui au kuo tau kamata lelei, pea ʻe fakautuutu ai pē ʻo hikihikitō ʻa e fakaʻofoʻofa pea mo e success ʻa e Tonga Nui. ʻOfa lahi atu ʻaupito kiate kimoutolu. Mālō. Stay seated, please. You can do the handshake. Mālō. Manatuʻi e meʻa naʻe fakamanatu ʻi he uike kuo ʻosi. Ko hoʻo haʻu, te ke fou pehē mai. Tuʻu hē, ʻa e foʻi punou, naʻa mou ʻosi lea ʻaki, ko e taha e ʻulungaanga fakatonga, ko e fakaʻapaʻapa. Punou, ko e tokotaha eni ʻoku tau fakaʻapaʻapaʻi ʻi he ʻapiako, ko e puleako. ʻOsi ko e ʻalu lulului, ʻoatu hoʻo certificate, lea, mālō, pea ke toki haʻu leva ki ho tuʻunga. Kalasi 1, kalasi 1. Ko e feʻauhi lea ʻa e kalasi 1. ʻOku ʻi ai e position. ʻO, ko e tolu, Salesi Halauafu Tuʻakoi. Pasipasiʻi mai. Ia Salesi. Haʻu ki muʻa ki hē. Punou. Punou. Tafoki, tafoki, punou ki he puleako, punou. ʻO ia. Mālō, sai mālō. Mālō. Peitai. Ia. Peitai. Ko e ua, he feʻauhi ʻa e kalasi 1, ko Kolo Taufa. Kolo Taufa, lava mai. Kolo. Ia. Ko e ua he kalasi 1, ko Lesieli Loʻamanu. Okay. You're not the one. Ko e ʻuluaki, kalasi taha. Fanongo, ʻuluaki. Malakai Halatanu. Malakai. Mālō, Malakai. Sai, mālō. Mālō e ako. Fiona, please. Mālō. ʻIo, kuo malimali. Mālō. Another one is the teacher. Soko faiako, soko faiako. Teuteu mai kalasi ua. Ko e tolu, Tīmote Hakoka. Tīmote. Ko e ua, ko Tālita Tāuta. Tālita Tāuta. Tālita. Haʻapai masani ia. Ko e ʻuluaki, Marilyn Tālita. Mai. Wow. Look at that. ʻIa. ʻIa, ʻai tā. Mālō. Kalasi tolu. Ko e tolu, Seini Haukinima. Mei Niua. Mālō. Mālō, Seini. Mālō, Seini. Mālō. Ko e ua, ko Lotile Sefe. Ko Lotile. Ko e ʻuluaki, Siosiʻana Mafileʻo Pasikiai. Okay. Ko ʻetau kalasi fā eni. Ko e tolu, ko Setita Hakoka. You should be first. Ko e ua, ko Falemasiva Pahulu. Toe pote, Falemasiva. Ko e tuʻukimuʻa e feʻauhi lea kalasi fā. Ko Melevesi Fifita. Not far to go. And I'd like to congratulate all those of you who got up to say your speeches today. It's not very easy to get up to speak in front of so many people, and I'm very proud that you did. And I'm very proud you did your best. Where you come in, to me, it's not really that important. What's important to me that you got up and speak. Because in the future, you won't have to say whether you get up to speak or not. Your families will expect you to get up and speak. Your church will expect you to get up to speak. And there'll be a lot of things where you'll be asked to get up to speak. So congratulations. And again, to our judges, thank you very much for coming today. It's one of those things, doesn't matter who you judge to be first or second. And thank goodness it's Tongan. If it's Samoan, you'll never get it right, you know. But thank you for coming today, and we're very pleased to have you to be part of this part of our program. And I hope, it doesn't sound heavy to me, but I hope there's something in here to hopefully will help pay for the petrol. ʻAkanesi. No, we love having you here. Hola. Ko e fakamālō ko eni fakafofonga atu ai. Kau tauhi fānau, mau fakamālō lahi atu, Misa Etela, kae ʻumaʻā kau faiako. Pea pehē foki fānau, lava lelei e kamata ʻetau uike lea faka-Tonga. ʻOku ou tui ʻoku hangē ko e paloveape ʻa e kau papālangi, ko e kamataʻanga lelei, lava e vaeua ʻi hotau uike. Ko hoʻomou angalelei ko ē mo hoʻomou talangofua he ʻaho ni, mo hoʻomou lea lelei, tau ʻosi aʻu tautolu ki he ʻaho Pulelulu, neongo ʻoku tau toki Tūsite ʻapongipongi. ʻOfa lahi atu, kau tauhi fānau, mālō muʻa e teuʻi e lea ʻetau fānau. Fēfē siʻi fakamaau kuo mau fetokoniʻaki ai pea mo siʻi ongo fakamaau, ko e lelei taha ke ʻafio e ʻEiki, ko ia ʻoku ne ʻafio e meʻa kotoa pē. Kole atu muʻa ke fai haʻatau lotu. Tau hiva pē heʻetau himi manako, ko ʻetau himi fakafonua ia ko ē Nuʻusila ni, 114 e himi. ʻEiki ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto, ʻe ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angaʻia, pea kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. ʻEiki ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto, ʻe ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angaʻia. Pea kuo ʻufiʻufi vaivai hoku sino, pea vaivai mo e loto, ʻe poupou ʻe he taulani, laumālie holi. ʻI he vaivai hoku sino, pea vaivai mo e loto, ʻe poupou ʻe he taulani, hoku laumālie holi. Please close your eyes. Let us pray. Kuikui ko e teka tama ke ia mālō, tau lotu. ʻOtua ʻoku māfana homau loto pea mo homau laumālie. ʻO tuku ke mau ikuna ʻa e ʻuluaki ʻaho. Ko hono fakamanatu kiate kimautolu, pe ko hai kimautolu. Tala ai homau faʻunga. Pea fai ai e pukepuke fonua. Neongo hoʻo fakaʻatā e fuʻu fonua muli ko eni ke fai mai ki ai ʻemau kumi moʻui. He ʻi ai e tiuta lahi, mālōlō kau maʻa ho sevāniti. Kau fuataha pea mo e puleako, kau maʻa siʻi kau faiako. Pea pehē ki he tauhi fānau. Ke mau tuʻu ʻo teke he tuʻa ʻemau fānau. Mo poupouʻi kinautolu. Neongo ʻemau fakapae he fonua muli ko eni, ka te mau kei Tonga pē ʻo aʻu ki he paʻanga ngalu ʻo taimi. Hangē ko e taha e ngaahi kaveinga naʻe fai ʻaki homau ʻofongi. Te mau kei moʻunga pē ki homau loto. Te mau kei mate pē maʻa Tonga. Fai ai e tauhi vahaʻa, fakamaʻapu, loto tō ai he fatongia. Mo fakalavalava e meʻa kotokotoa pē ʻi he anga ʻemau nofo pea mo ʻemau feohi. Neongo e ʻosi kavelenga e puleako mo e kau faiako, ka ʻikai ke mau kau fakataha mo e kiʻi siʻi kau tauhi fānau. ʻE ʻi ai pē ngaahi nota ʻoku puli. Pea mei he fasi, pea mo e taʻanga ʻoku fatufatu ʻaki e kahaʻu ʻa e hako tupu e fonua. Mau fakafetaʻi he ʻaho ni. Kuo kātoa heni e siʻi kau tauhi fānau. ʻO sevāniti kau maʻa ʻAkanesi, puleako mo e kau faiako. Pea ko e meʻa ʻoku mau fiefia taha ai, ko e lilingi mai ho Laumālie ke ne fai homau tataki, fai homau fakalotolahi. Ko ʻemau lotu pē ia mo ʻemau kole, ʻEiki. Ko eni ʻa e meʻaʻofa fungani naʻa ke fakafou mai he siʻi ngaahi fāmili. Tuku muʻa ke mau ngāueʻanga ʻaki e taimi ke teuʻi e ngaahi meʻaʻofa ko ia. Koeʻuhi ko ha palani mo ha fokotuʻutuʻu ʻa e ʻAfiona. Mau aʻu mai ē ki he nota fakaʻosi ʻo e ʻaho ni. ʻIkai ngalo siʻemau lotu. Tiuta lahi mālōlō kau maʻa ho sevāniti. Ko ia ʻa e ʻAfiona ʻoku fai mai ʻena moʻui. Pe tuʻu ko e poupou, pe tuʻu ko e fie kau fakataha. Mau lotu muʻa ʻEiki. Fai ʻaki muʻa ia hana faitāpuekina. Koeʻuhi ko e toe fatongia ʻoku lahi ange ngaahi fiemaʻu ʻa e siasi. Mau lotu atu koeʻuhi ko siʻi kau tauhi fānau. Teu pea mo e tulafale mei ʻapi he meʻa kotokotoa pē. Tuku muʻa ʻEiki ka hoko ia ko ʻemau ʻai. Hoko ia ko e fakalotolahiʻanga. Ko e siʻi ngāue. Pea mo e tāvai ʻoku fai he puleako. Kae maʻa e kau faiako he kelekele ko eni. ʻIkai ngalo ʻEiki e tamaioʻeiki kuo loto tō. Ka siʻi haʻu ʻo hulu e kātoanga pea mo e ngāue ʻoku siʻi fai he fānau ke hoko ko e fakalotolahi. Fai pea ngāue faingofua, mau lotu siʻi fai tapu ki Paula. Tuku muʻa ke hoko e fieʻanga kotokotoa pē ʻoku ne fai he tapa kehekehe e fonua. ʻE maʻanu ai e ngaahi fatongia. Mau ka mau tuku mei he kelekele ko eni. ʻAve hao kimautolu ki homau takitaha ʻapi. Meʻa pē ʻoku mau kole ʻEiki. Tau kei tākaua pē mo koe. Kae ʻoua kuo aʻu ki he ʻaho Falaite ke fakaʻosinga ʻemau ngāue. Hāʻele mai ā ke tau kau. Kātaki ʻa e fononga ka mau muimui atu. Ko e kātoa e ngaahi tāpuaki ni, ʻi he kelesi pē ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko homau Tamai, feohi tuʻumaʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, tuku ke mau tutuku mo ia ʻo hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni.